Oh, tá muid beagshilm haid chairde bidí an seo ag léamh nuaíochta as Mericeá don tríúláid ag mí bhealtaine 2019. Ní eice sibh mór an sa fictúr tosa sin gan bidán uisteach a an chúrmach séirtáin ná a chúchú cotú dídeanna as Eritrea ag obair I gcúlacht ar Banam Light Lab in Buffalo, New York. Beanatá, feice manis. Tá tríon dá cóibrithe in Nimmirchy, cuideacha bin in nídeanathe. Agus, Tíorma is chaithme le do brónarm tíorma be cheart a bheith ham ach ag an am cinná ní bheith iontas ar an gáin a bheith ham. Siad sábhála lína harthála muise. Ok. Agus táthar ag rá san ált seo go mraithin cuid mhaith de chomhlachtaí in New York dídeanathe chun obair dhéanamh dóibh. Ach más lína harthála iad tá an lína harthála sin ag scabha ag scéthe mar gheall ar an titim méid na nídeanathe I Mericeá mar gheall ar folasathe an rialtas sin is scéal eile. Racha mé ra 5G sne an córas damhanda nua. Wel, bhí me chun telefón rá ach ní bhaineann na 3Gs, 4Gs ná 5Gs le telefón na níos mó ach le ceangal de heisir be. Ach ní bhaineann an tált seo le 5G bháin ach leis an rúis agus go háirithe le RT sin stáisiún telefíse, bealach telefíse as an rúis haibríon mar sort deaslávh na rúise haar léir. Tá an rúis chosúil gíre agla a gríche nó uamhan a chur ar phobal Mericeá I le telefónnaí 5G trí luaidráin éidearfa chuir timpeall ar nitilín. Tá 5G san orgharda technoliaachta. Agus is cinnte cibé tír, cibé náisiún a róthas forlábas ar an gcóras seo by an ceann is fearr, by ceannaireacht bacha ar an chóras technoliacht gutine tríd an fiche chéan ó hís. Tá an rúis 3RT ag leagin béime ar éalang nó éasc nó faut nó loch nó lúbar lár áirithe ag baint leis gaoi in orvéide le 5G droch cheanchara immert ar gwerp. Ní hamháin go bhfuil an scéal éidearfa tá neolaíochtaí fíorta seo éidearfa freisin. Ach níl sin a chur stop le RT ag
ag cur na lúidrán seo hart. An cuairt uachtarach. Well, daire leis an uachtar an Donald Trump bert a chur isteach sa cuairt uachtarach agus táthar ag breanú cuairt uachtarach mar foras a chléanan I drona het deise inis. So mar sé dinter kaint bert go háide sin iad an bert a chur Donald Trump isteach Neil Gorsuch a chur isteach ábhíle sa 60 agus Brett Kavanaugh a chur isteach an Norway. Tá Tá an bheirt an chosúil in chéile, chuadur go dtí an scail. Ísánach ceann ceanna ag Geantar Washington, chuadur go choláistí Ivy League, choláistí mór rácharte. Scail ní dlí, d'oibre siad mar chúntóidí sa chuairt uachtarach, don bhreitheamh céanna, sa téarma céanna. Má tá siad ag cléanna I drona het deise, ní mar an ggéanna iad na dúirimí sin an téan flitar an a bhainteas an alt sin I léana deile le rátha go mna ríru. Tá an tuachtar an Trump ag chaint go fóil smachtbhánaí agus táilí a dheara an tín ó éirí ón tín agus glachtar leisnis go mai costas taimhithe má féidirlim focail sin chuma geartha an dáhíomh agus Prime Americanánaí gícas seo do réir. Brahan tean chur ec na múil nó smachtbhánaí seo scóp troda Trump. Ní léana deile le rátha go mbeidh sin, rachna raibh. Scéal taide ní scéal fisre sersin rá faoi cholacht dar bennim minds nach animítach sin. D'fráil cuasaí códála do bhíonadóirí a cháil a gcuid poist. Ach feictear an gealtanas sin ag túslaga. Túslag? I neannach díreach mar deannach gúil. Roilín. Bhí tá scéal brónach an seo, ráilimsa mar ba nuachtáin mór le ráthaí an Times-Picayune as New Orleans. Feiceann agus cumascú siúl fud na háite, dólam oibrithe an Times-Picayune ag dinéir ceiliúrtha mar do nuachtáin eile na carach an The Advocate go raibh a gcuid poist go dtéir cáilte acab. Bhí an Advocate tar éis an Times-Picayune a cheannach agus go raibh siad as sobair dá réir. Mar I dtírim nuachtáin ormach cásach a bheith an Times-Picayune agus is mór trúa dom an pápéir seo eiceáil ag dúna. Cheannaí an Advocate an Branda, an Sliabh Idirlín, Cartlan
Cartlan by that. Cartlan agus an liste Fushgriefa. Sin ceanna chaime dora an seo. Sin tiúsóir. Ach ní na haibrithe. So, fágtar nola.com an Italy vegan times picayune, bioga fóil, branda times picayune, bioga fóil. Ach, agarthóir, irisóirí, haibrithe, ilio gasopir. Táthar ag den dícheol Joe Biden a chaneal hechtrucht. Toronto. The Toronto Raptors, and yeah, you mean she'd kishfil. Le buile a wine o Cowhey Leonard for Raptors and Can is far na 76ers ki sin agus kiasta nu tuirme fágan sin iad ag búla an dordánai, búla an sevránai ag ggóil ra go críomh an erthir den isfil. Níl tata eile le rága, bhfuil éon focail deasam, níl éon focail deasam ar bethe go maniuh. Beidir go maiid rionteacham daobh marach. Ach itar an dálín, gríhí mé ra dé oribh go léir, agus tásúla go maiid muid a caintli chéile a ríis sár a bhad. Síl an gobhac se bhan madra tí fíortím, sinné Ciara. Slán libh go léir, ba muid a caint a ríis.